Хӗрарӑмсен кунӗ тӗлне ятарлӑ парне. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсем тӗрӗслев шайӗнче спутник урлӑ пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчех тухрӗҫ. Мартӑн 8-мӗшӗнчен вара телехумсем ҫӗршывӗпех саланчӗҫ. Чӑвашсен паллӑ юрӑҫи Стас Владимировӑн пултарулӑх каҫне килнӗ ҫынсем юрӑ-ташӑпа пӗрле наци телевиденийӗн парнине те тивӗҫрӗҫ. Куракансенчен пӗри пирӗн телеканал тата ҫыхӑнупа тивӗҫтерекен Триколор ТВ компани пулӑшнипе спутник антенниллӗ пулса тӑчӗ. Малашне Шупашкарти Надежда Степанова пекех телекуравҫӑсем пирӗн кӑларӑмсене Триколор ТВ спутник платформипе 823-мӗш пускӑч ҫинче тупма пултараҫҫӗ. Малашне пирӗн телеканала спутник урлӑ миллионшар ҫын курма пултарать. Калининградран пуҫласа Ҫӗпӗрти регионсем таранах. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ спутника тухни мӗнпур чӑвашшӑн пысӑк парне пулса тӑчӗ. Хӑйсен савӑнӑҫӗ пирки пӗлтерекенсем кунсерен йышлансах пыраҫҫӗ. Акӑ Вӑрмар районӗнче пурӑнакан Петр Крылов та пирӗн пата шӑнкӑравласа ячӗ. Эпӗ Вӑрмар районӗнчен, Кинчер ялӗнчен. Чӑваш Ен телевиденийӗ пирӗн яла ҫитни пире питӗ савӑнтарать. Манӑн ҫак передачӑна Триколор ТВ телевиденине вырнаҫтаракансене тав сӑмахӗ калас килет. Передачӑна ертсе пыракансене. Пирӗншӗн вӑл ҫакӑ вӑл питӗ кӗтнӗ самант. Сирӗн передачӑран те эпир ытларах ял пурнӑҫ ҫинчен курасшӑн. Ялта иртекен праздниксене сирӗн передачӑра курасшӑн. Йӑла-йӗркесемпе паллашасшӑн. Чӑваш истори передачисене курасшӑн эпир сирӗн.